tutakusanyika huko, wala penye mtu mwema sana. Tutakusanyika na Wakristo penye kutoa mali. Tutakusanyika huko, wala penye mtu mwema sana. Tutakusanyika na Wakristo penye kutoa mali. None tuzoza duterana tuje ku kiganda. Haleluya. Tuzoza dutaha dusanga baraye munsi y'umuhanda. Kaho hasigaye iminsi 20 ngo duhe. Haleluya. Kuko gaturi mu guterana. Tidusubire ngo duterane twese. Hagaterana bake. Ariko aravuze ngo tukari. Muze bitwa dutandukana. Uzuvuga uti dusubiye. Ariko no bandaye munsi y'amazu bucane. Haleluya. Imana duhera mu makuru nuko tuzogaho ese mu gitondo ababarifera bo tubwira bati yasibiye ko murumva twosura kuririmba two kwa maduhera mu maso ari kigiye gituma mutubwira ngo ni mwiryi nuko mahe mutubwira ngo tuzoja. Haleluya. Tuzoja Imana ishimwe. Baravuga ngo nyabuhuga ngo igihagire se nikatongo sinarinzi ko igihe ngo agiye baravuga ngo yamye ngo babona abamu ngo yatarisha amaboko ngo bakristo bayicaye. Haleluya. Nuko nimubona muranesheje mufite imigisha muzotugurukana. Haleluya. Niba uri okipenda kundi nyine ndafashisha abandi bakuru b'imiryango nuko tumuhutse nako tusitari. Imana ishimwe. Karibu yakuferi Kusanyika
ngo iyi ndirimbo tuyisangire twese abaje guherekeza bose. Haleluya. Yaba mwarimu wawe uwo mwuka ngo dufatikanye ibese tuvuge ngo maze ababyeyi ntawe utari umubyeyi gahano twese turi ariko warabuze ngo maze ababyeyi n'aba bana bawe bayivuga ngo bayiri mama wenda umwe yavuze mwirahati akazavuga ngo yewe ngo waniciye mama. Haleluya. Waniciye Haleluya. Amen. Ariko yabaye irembo rizoto. Imana ishimwe. Nimure kubwoba ni muhungu. Nimukomere. Uyu rupfu karatuye. Haleluya. Isi yataza twobwiye do. Tokwange tukwenda n'amaguru. Ariko uyu niko ibijwe niko bivuga. Ngo yarugize irembo ritujana. Haleluya. Haleluya. Maze abavyeyi n'abana babo n'abavandimwe ngo bariya batandukanye iruhande. Haleluya. Hariho abandi ngo bishwe n'ubukumbuzi Imana yanjye we. Haleluya. Kandi kuvugucayi Imana ishimwe. Muzi giti zotuma rivune mu ngo Imana no kuduhereza abacu bapfuye ngo mwamara guhobera kavuga ngo ni mu gituza ngo ni cyo kizotuma ese tupabonye wose ariko uzawumaranye nukubaho. Haleluya. Turangiriza muri ya benshi twavuze nanone ngo mbega kumuneza birakunzega ibintu birakunze birabaye mbega wa munezero. Haleluya. Ngo kuko mwizuka tuzishimanaga n'abari. Haleluya. Izo mva zose zizoba zarasanye zaratwaye abantu. Imana ishimwe. Umukecuru tuzohobera. Imana ishimwe. Umwana uzaza gatubwira akavuga ngo habe n'urusoro ngo rwavuye mu nda ya nyina mubyumve noneho tuvuga tuvuze ijambo. Haleluya. Amen. Ngo urusoro rwavuye mu nda ya nyina, urusoro rwavuye mu nda ya nyina. Umwana rwa rusoro bazavuga ngo umugore yatutse ngo rwabuze mukagira mu ntiya rumu ngo mwijuru uwo mwana azogutega. Haleluya. Uwo mwana azoza kugutega ngo mama nimunesheje uwo mwana azogutega ngo mama na. Haleluya. Amen. Ngaho maze abavyeyi. Haleluya. Haleluya. Mujye hino tubiganire hano. Hari umunsi utaramo izabo. Tuguherekeza abadimwe. Ngo ari byo byose bamamutegura kandi hari tegura ngo dukore n'ibivugo n'ibizari. Tuzanezerwa kuvuga. Haleluya. Ngo mbere kumunezero n'ishima cyane. Ngo ngimba zisa. Munezero mwinshi cyane.
umuntu